Mamak Sako, duduak, duduak sajo dulu. Iyo, jadi. Gadangan, bacaliak je tadi. Walaupun kai badiri, singgah sabanta di Sungai Tamuh. Walaupun ambo tagak badiri, batinnyo ati singkek. Panuah talanjuang anjuang urang tigo luak, jatuah ka alam Minangkabau. Jo salam sambah dianjuang, rela jo maaf ambo pintak, upa jo jangko ka talampau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Yang mulia Angku Rajo Tigo Selo, basampai balai urang tuo basa, sarato pangulu Haji Koyok. Yang terhormat Angku Datuak Majo Basa nan bainggu, sarato dunsanak kamanakan, sarato jo pusakonyo. Yang kami hormati Angku Niniak Mamak, alim ulama jo cadiak pandai, ibu-ibu bundo kanduang, sarato para pemuda dan pemudi. Karanggo di batang kapeh manitih daun selasih, lalu malalai kampuang sudaro. Indak bainggu jo babateh, indak basipak jo basisiah, lingkuang sambah kasado. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Puji syukur marilah sama-sama kita ucapkan atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa melimpahkan rahmat dan karunia serta mencurahkan kasih sayang-Nya kepada kita. Alhamdulillah, pada sore hari yang cerah ini, kita telah dapat sama-sama menghadiri sekaligus menyaksikan acara malewahkan sako adaik Angku Datuak Majo Basa, suku Jamba, Nagari Karagahan. Salawat beriringan salam, semoga senantiasa dilimpahkan kepada junjungan kita, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan ucapan, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hadirin yang berbahagia, kato nan banyak bakiasan, rundiang nan banyak baumpamo, dalam kulik pandanglah isi, sinan lahia batin tabayang. Nan barih manahan tiliak, balabeh nan utang mangantukan. Dusun nagari andaknyo baiak, andaknyo aman dunsanak kamanakan. Si Raden anak urang Sungai pai manembak ka tangah sawah, kanai sibiliak kayu pulai, ditangkuak anak bandalo. Adaik tagak di balero, lai tagak nan tangah di tabingkah, lai duduak di lapiak nan salai, di singkok medan nan bapanjang. Biliak-biliak tabang ka samak, dari samak ka halaman, di halaman tanah bato, patah sayok tabang maranti. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, ini labiah ka nan mudo, nan dipaturun dipanaiakkan dari dahulu sampai kini. Sajak di tahun-tahun nan lampau, sajak di bulan-bulan lapeh, sajak di ari-ari kapatang, lah dilapeh anak mudo-mudo manaruah kaum bakuliliang, maimbau santan kuah suaro, basorak sabi buruah, mamanggia dagang di rantau. Dijapik balah jo sapiahan nan mamuliakan alek nangko. Lah tibo hari nan baiak, kutiko nan tanang, langkah nan talaju. Basuluah matoari, bagalanggang mato urang banyak. Putiah kapeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Di lahia samo kito liek, di batin tagak kabasaran. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran surat Ali Imran ayat yang ke-110. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah umat yang